Allah mencintai umatnya pembangun. Allah membenci umat yang berbuat dusta. Merdeka berarti harus membangun, bukan untuk pribadi atau golongan, makmur untuk semua, adil untuk semua, hukum pun berlaku untuk semua. Allah mencintai umat yang membangun. Allah membenci umat yang membuat dusta. Peserta simaan segera mengambil tempat. Kepada seluruh para undangan supaya bersegera mengambil tempat karena acara sesaat lagi akan dimulai. Kembali kami sampaikan kepada Bapak dan Ibu para undangan supaya mengambil tempat. Kemudian pembacaan ayat suci Al-Quran, simaan Al-Quran, dan kelompok paduan suara supaya bersiap mengambil tempat. وما بدلوا تبديلا. Adapun pembawa hikmah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insya Allah akan dibawakan oleh Al Ustaz Kiai Muda Haji Asmar Lambo, S.H.I., S.Sos., M.Si., Dai Cahaya Hati Antv. Terakhir, kami mewakili seluruh panitia mengucapkan permohonan maaf. Acara selanjutnya, Hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam oleh Al Ustaz Kiai Muda Asmar Lambo, S.H.I., S.Sos., M.Si. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tsumma qal, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Sadaqallahul azim wa ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Yang kami muliakan, yang kami hormati Anre Gurutta Kiai Haji Sulaiman Abdullah sebagai pimpinan Pondok Pesantren Belawa Baru. Yang kami muliakan, yang kami hormati Bapak Bupati Luwu Utara, yang kami muliakan, yang kami hormati Bapak Kepala Kementerian Agama, yang kami muliakan, yang kami hormati pengurus Nahdlatul Ulama wilayah Luwu Utara, serta seluruh jajaran pembina, pengurus, asatiz, guru-guru Pondok Pesantren As'adiyah Belawa Baru. Hadirin, hadirat yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan kita semua senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan guru-guru kita dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan kita semua senantiasa diberi kesehatan oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan yang ada penyakit diangkat penyakitnya oleh Allah. Amin. Yang punya utang dilunaskan utangnya. Amin. Tanda-tanda banyak utang semua. Jamaah hadirin hadirat dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam satu-satunya nabi di dalam Al-Quran yang disebut sebagai nabi besar. Degaga nabi okko lalenna akorangnge disebut nabi besar kecuali Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kira-kira Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut sebagai nabi besar? Bapak Ibu, Ibu, kenapa Nabi Muhammad disebut nabi besar? Ini warga Nahdliyin wajib tahu ini. Hah? Halo? Bapak-bapak, kenapa Nabi Muhammad disebut nabi besar? Aganna maloppo? Hah? Apanya? Ilmunya? Bukan. Andaikan karena ilmu disebut nabi besar, maka tentu ada dalam Al-Quran nabi besar Musa alaihi salam. Karena ilmu Nabi Musa mampu berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Tapi tidak ada dalam Al-Quran Nabi besar Musa alaihi salam. Andaikan karena kekayaan, tentu dalam Al-Quran ada kalimat Nabi besar Sulaiman alaihi salam. Karena nabi yang paling kaya adalah Nabi Sulaiman alaihi salam. Menurut riwayat, kekayaan Nabi Sulaiman 40 hektar rumahnya. Lebih luas daripada pondok pesantren kita, kira-kira ya. Pondok pesantren kita ada 40 hektar? Kayaknya tidak ada ya. Istana Nabi Sulaiman 40 hektar. Manusia yang sangat kaya raya, kessi-kessi bolana ulaweng, tapi tidak ada dalam Al-Quran Nabi besar Sulaiman alaihi salam. Andaikan karena garettana, karena kegantengannya, tentu ada dalam Al-Quran Nabi besar Yusuf alaihi salam. Karena menurut riwayat, nabi yang paling ganteng, nabi yang paling elo, nabi paling magaretta, Nabi Yusuf alaihi salam. Maga garettana Nabi Yusuf, Ibu? Ibu, maga garettana Nabi Yusuf? Ucaritaki cedde, pa de nengka taitai. Saba iya de to nengka witai. Nabi Yusuf garettana, engka nengka sewa wettu maddeppu-deppungeng makkunraie mappolo-polo ladang, memotong-motong sayuran. Wettunna mappolo-polo ladang, lewat Nabi Yusuf melintas. Tappa natuju mata iyaro makkunraie Nabi Yusuf. De naseddingngi napolo-polo ladangnge, napasiwetta-wetta jarinna, terlena menatap begitu garetta'na Nabi Yusuf alaihi salam. Maga tasedding garetta'na Nabi Yusuf? Yeko meloki mite garetta'na Nabi Yusuf, aja taccarita monri, kita bali paccaramai. Ya, kurang lebih Nabi Yusuf ya. Jamaah dimuliakan Allah. Begitu gantengnya Nabi Yusuf, tidak ada dalam Al-Quran Nabi besar Yusuf alaihi salam. Bahkan Nabi Yusuf salah satu nabi yang sangat bertakwa kepada Allah dari godaan perkara dunia. Dalam satu riwayat, engka nengka Nabi Yusuf yaccueri okko makkunrai cantik e, yaccueri tama lalenna kamarae, digoda-goda Nabi Yusuf. Saat itu Nabi Yusuf berdua di dalam kamar, nagoncingi makkunraie ye kamarae, nagoda-godai Nabi Yusuf. Saat Nabi Yusuf digoda, apa kata Nabi Yusuf? "Inni akhafullah." Saya takut kepada Allah. Nabi Yusuf digoda. Yako pada makkokkoe dipita-pitangi cedde pompang. Saat itu Nabi Yusuf menutup mata, merem matanya, natutup matanna, nainappa natutup sijari. Iya tosi makkokkoe idi, kadang-kadang iyaro narekko mitaki anu tabbukka, itutup mato matae, tapi mabbakko carana. Mallabatai. Nabi Yusuf menutup mata dengan ucapan, "Inni akhafullah." Metauka ri Puang Allah Ta'ala. Tapi kalau manusia sekarang digoda sama wanita, dena nakkada, "Inni akhafullah," makkada mani bawang, "Inni kesempatan." Sisala Nabiullah Yusuf alaihi salam. Begitu hebatnya Nabiullah Yusuf alaihi salam, mampu menahan syahwatnya dengan godaan apapun. Tapi tidak dipuji dalam Al-Quran Nabi besar Yusuf alaihi salam. Yang ada di dalam Al-Quran, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkada aga ro maloppo napunnai Nabitta. Di dalam Al-Quran dikatakan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Wahai Muhammad, kamu termasuk nabi besar, kamu termasuk nabi agung, kamu termasuk nabi mulia. Khuluqin azim, karena akhlaknya yang sangat mulia. Tema kita, mengukuhkan Islam rahmatan lil alamin untuk Luwu Utara yang berkeadilan dan berkeadaban. Keadaban itu kurang lebih dengan kalimat akhlakul karimah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dikenal sebagai nabi besar bukan karena pangkatnya, bukan karena jabatannya, bukan karena hartanya, bukan karena garetta'na, tapi Nabi Yusuf disebut nabi besar, khuluqin azim, karena akhlaknya yang sangat mulia. Makkada aga iyaro akhlakna Nabitta? Ibu, Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka nengka sewwa wettu matinro. Wettunna matinro Nabitta sallallahu alaihi wasallam mamemme ladde tinrona. Sampai-sampai turu puse'na Nabitta mamemme tinrona. Iya tosi ko umma'na Nabitta matinro, kadang-kadang mappejjeng matanna, naeke mappikkiri otakna. Sebab magai mega mopa cicila de nalunas. Nabi, yekko matinroi, mamemme tinrona. Wettunna matinro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, benena Nabitta iyanaritu pangulutta Aisyah karramallahu wajhah. Nakenna peddi babua, sakit perut. Wettunna mapeddi babuana pangulutta Aisyah, de namelo ganggui lakkainna, de namelo peddui lakkainna. De napada makkunrai makkokkoe napuji memetto ganggui lakkainna. Jangankan matinro lakkainna, namo matengnga tudang-tudang lakkainna tinapoji ganggui. Nabitta matinroi. Begitu nyenyak tidurnya, benena Nabitta de namelo ganggui lakkainna. Pada saat itu istri Nabi sakit perut, mapeddi ladde babuana. De naulle tahangngi peddi babuana. Gangkanna benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam malai pallullu. Ibu, Ibu, tau pallullu? Lap, ya. Jadi malai pallullu. Pada saat dia mengambil lap, nalullui puse'na Nabitta, maka to carana. Ya, terasa mallullu puse, ya. Jadi nalullui puse'na Nabitta. Wettunna pura nalullu puse'na Nabitta, naremme okko wae rinungnge. Nainappa nainung benena Nabitta, paja mapeddi babuana benena Nabitta gara-gara puse'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mappakko matoro puse'na lakkaitta, Bu? Hah? Mappakko matoro? Coba-coba nih. Ya, kona lebih mulia baca Al-Quran. Aga siaro salawat e bid'ah maneng ya tu. Engka to makkoe we. Napandang entengi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabitta pada-padaki tau betul. Sebab makkeni naseng, iyaro Nabitta napada-pada mokki. Nabitta engka indo'na, idi ke mato indo'ta. Nabitta engka ambo'na, idi ke mato ambo'ta. Nabitta manyawa, idi manyawa mato. Aga bedakangi? Magasi na to parellu massalawa? Oh, betul. Nabitta pada-padaki, naekia Nabitta tennia tau biasa. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Apa yang keluar dari mulut Nabi, apa yang keluar dari tubuhnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa, tidak berdasarkan hawa nafsu. Tapi semua yang keluar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam wahyu yuha, wahyu langsung pole ri Puang Allah Ta'ala. Loki mita buktinna, Pak. Jangankan puse'na Nabitta, temena Nabitta. Napandang-pandang ente Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Burdah dibahas, engka nengka Pangulutta Ali karramallahu wajhah. Madekka ladde'i. Nabitta sallallahu alaihi wasallam masike melo teme. Saat itu Nabitta dena sembarang teme. Dalam satu riwayat, Nabitta narekko melo itteme, dena teme okko appae onrong. Pertama, Nabi tidak kencing di bawah pohon yang berbuah. Yekko engka batang-batang aju, engka pong aju mabbuah, dena teme Nabitta, dena buah hajja Nabitta ko yawana pong aju mabbuaewe. Magai? Saba yekko engka buana yakkammengngi buangngi matu ero buana, nakennai kotoratta, nanre si tauwe, mapeddi babuana gara-gara idi. Nabitta dena buah hajja okko yawana pong mabbuaewe. Kenapa? Yekko buana mabeccu-beccu dena magaga. Tapi ko buana pada panasae, matengngangi teme, matengngangi jamba nagappa ule rumah sakit tawata. Jadi nacca Nabitta, jangan kencing, jangan buang hajat di bawah pohon berbuah. Yang kedua, nacca Nabitta sallallahu alaihi wasallam, temeki okko uwai mattennangnge. Jadi kalau ada air mattennang, mapaccing, dena wedding itemei. Engka to tau yekko lolongeng uwai mattennang-tennang, nattungka pajolli-jolliriwi. Iya. Yang ketiga, Nabi tidak kencing kalau tidak ada penutup sutra depan, belakang, kiri, kanan, terutama yang menghadap ke kiblat. Nabitta engkai okko dare karomaiwe, maseke i melo teme Nabitta, tidak ada tempat memadai untuk kencing. Gangkanna Nabitta malai bila-bila, pada laona botolo-botolo wae aqua. Isemoga yasengnge botolo wae aqua, Bu? Hah? Ufitaki ga? Ah, botol-botol wae aqua. Ya. Jadi, Pak Ustaz, ya. Lo ipitangi jamaah e makkeda iya yaseng botolo wae aqua. Iya, ada. Ya, jadi ini yang disebut botol air aqua. Tapi tania apa koe nala Nabitta. Bila-bila pada matoi lona attaro-tarong uwae. Alangkah baiknya menu kayolo. Insyaallah. Ya. Saya minum dulu. Alhamdulillah, tenaga bertambah. Mohon maaf karena suara saya agak terganggu. Saya keliling Kalimantan Timur empat jadwal setiap hari selama 10 malam. Jadi habis suara sampai di sini. Ya. Jadi Nabitta sallallahu alaihi wasallam maseke melo teme malai bila-bila. Napatterima temena. Na inappa nataro ko yawana pong aju karumae. Dia simpan di bawah pohon kurma. Saat itu engkai pangulutta Ali manettunna Nabitta. Liwa apo dekkana. Naita iyaro uwaiye macinno koro yawana ko karomae, nalai pangulutta Ali, matteru nainung, nasaba madekka ladde'ni. Wettunna nainung, liwa nyameng rasana. Massu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh Ali, pegi jokka temeku nak koe?" Makkedai pangulutta Ali, "Ya Rasulullah, teme ga je iyaro? Maga nengka teme khairum min ma'i zamzam, makessippi rasana na iya uwe samsange." Temena Nabitta makessingi rasana na iya uwe samsange. Gangkanna makkeda Nabitta, "Eh Ali, nasaba muinungi temeku, nasaba de muakkattai, de nakattai. Pakko nakattai, de nawedding. Nasaba de muakkattaiwi, de namumalasa lettu musalainna lino." Pungenna pura nainung pangulutta Ali temena Nabitta, de nengka namalasa pangulutta Ali lettu mate. Mappakko matoro temena lakkaita, Bu? Eh? Wah, pandang ente Nabitta. Makkeda pada-pada mukki tau. De bajang. Temena Nabitta, makessingi rasana na iya we samsange. Iyapo temena lakkaitta, iko pura teme na de nasolloi, samanna lo reppa inge'e nataro. Ke carana wedding pada Nabitta. Makanya jangan pandang entengi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyatona tu saba'na nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Majeppunna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa maneng ri Nabitta. De gaga parenta ko lalenna akorangnge, Puang Allah Ta'ala jamai nappa napparenta ko tauwe. Kecuali salawa. Napparenta Puang Allah Ta'ala hajie, de nenre haji Puang Allah Ta'ala. Napparenta Puang Allah Ta'ala sempajange, de nassempajang Puang Allah Ta'ala. Napparenta Puang Allah Ta'ala massekke, de nassekke Puang Allah Ta'ala. Tapi salawae, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Puang Allah Ta'ala yolo massalawa. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Iko yasengngi aleta mateppe, assalawaki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nagara? Jadi parenta salawa Puang Allah Ta'ala yolo jamai, sangking lebbina iyatu salawae. Iyatona tu nakkeda Nabitta, nigi-nigi massalawa wekka siseng, isalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Nigi-nigi massalawa wekka 10, isalawaki wekka 100. Nigi-nigi massalawa wekka 100, isalawaki wekka 1000 dan seterusnya. Itulah kemuliaan orang-orang yang bersalawat kepada Nabi. Maka dari itu, engka seddi haddese'na Nabitta, makkeda nigi-nigi tau mega massalawa. Nigi-nigi tau mega massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Man aktsara salawati, nigi-nigi tau mega salawa'na, wa huwa an tarfa'ul bala, natolla'i Puang Allah Ta'ala abalae. Jadi ko engka tau mega massalawa, natolla abalae. Wedding jaji engka lasa melo kennaki mega massalawa, natola Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji meloki natuju abala, megaki massalawa, natola Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji engka musibah melo kennaki, mega massalawa, natola Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji mega inretta, mega massalawa, lunas inrengnge ko diwajai. Bako de naiwaja, bikin carana lo lunas. Massalawa, massalawa, de nawaja inrenna. Jamaah dimuliakan Allah. Yekko engka ibu-ibu mabetta anakna, salawaki bawani matteru. Yekko iteddui anakta moto, bangunkan, bacakan salawat di telinganya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Melo lokka massikola, jabat tangannya, kemudian bicikkan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pole massikola, bicik dacculinna, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Niakengngi laleng atitta, insya Allah tajanna Muhammad nassabari, yatu anakta matu mancajiwi anak saleh. Agaro, Ibu.